Noeqtaq-eu maqngae ma. Aqnyaf cantav-eu taqdzaq ghawq-ir gar geulae-a. Or, ngar tiqghaq noeqtaq-eu laer-a. Nawr tsawrmyanr jawr-ir khawf, yawkawr ma-aer uvlar yawq. Gaq-eu aqdawq nanr tae lufluf ma. Hawq yaq maqkeuv, guirdawq maqkeuv ni, noeqmawq lar ngae ardov, yawsar keuv keuv, ngoeq ngoeq saqluf le. Yawkawr ma-aer uvlar de, yawkawr ma-aer uvlar de nyir-or. Ngar caerkhof khawvlar khawfni noeqtaq-eu maqngae ma. Khof yawkawr janr aqnyaf cantav-eu taqdzaq maqbeuq ghawq-ir gar geulae-a. Or, ngar tiqghaq noeqshaq-eu laer-a. Aqbawr ha dovlar-euq mya beu. Or, dovlar mya, aqbawr ha dovlar mya. Zanqdzaer nymr hmq kaq-awq. Mirluv gur mqjav. Aqbawr tsawrmawq shir-euq mqjav yawsanr khof mirluv gur-eu yagaq. Aryamq yaefmawr tiqgeu nae ghoeq mawr keuv-ir ardov pircov naeq-aer parya tanqjov lar mir-a. Gar bawqkeuv dovlar-eu ghoeq tiq oeq dawqgaq khawf-eu อำเภอแม่จ๊ะ จังหวัด jeqha lafkhoer nae-euq, iqnan ngae nan tanqjov lar-euq aqdui aqkaq-eu arnan nar, mirnan manq iqnan zawr keuvlar nga. Miqcmq kawvlar-eu arnan nar วันจันทร์ วันที่ 16, heu-aq ngaq siq-eu bala พฤษภาคม 2554. Aqyawf yawoer lof lawr iqnan ngae nan jir byawq gha mawr gha-euq dawqcar, nymrgawq bar-ir ni laer uqyaer ghae yaer duidui mir-a gar lawr. Iqshoer khawfni naqgaq ngaeq le mir-a nae ghawqmya ghaq ngaeq le-a. Dawqcar narhaq mawf nya laer, gar bawqjawq paw dzer nae-euq aqnyir gaqjawr hawr-eu aqnyir miqjoe nae car-euq dawqcar narhaq mawf-awr nya laer aerlef-eu mirnae, arnov pannae bi gaq ma. Nyiq ghaq-eu buirkaq laer uqyaer yaer ghae par tsaqler mya lawr. Buirkaq tiqsiq-eu ur-awr nae nyiq ghaq luf khoer can can-aer khoerlof can-eu nar khawfni yawbyawq mirnae, ir-eu lar canr deuq jir yanr jeq nya lawr. Uqyaer khawf yaer mir-aer, garma khawf yawjur laer mir-aer, yawqghaq nar-euq noeqkeuv noeqmawr mir-a nae lawr. Heu nar khawfni dawqcar nymrgawq bar-ir ni ghaq bif ma lawr. Aqnyir gaqjawr laer aqnyir miqjoe laer car-euq dawqcar nyiq ghaq-eu buirkaq laer nga. Zawrlar yamr bini dovle nya. Maqtsaq deuq deuq-aer tsovlar mir-a. Aqcawq smr caer-anr gaqjawq laer khawf, uqkov markov ni tsanqle lor. Hawpyur jur jur jur-ir yawsaq saq saef mir-a. Yawkawr lar lar lar, aqdawq bawrsiq nae nya. Maqlar lar shardawr nya. Maqlar nar, uqkaq baqsmr nya. Ngar nar yashir le ma, tiqkawv le ma laer. Nawr tser kajir maqlor. Awr, ngar kajir beu iqnan nan byan khoer daef daef byan ngar khoer ir le ca. Nymr yawkaq-anr uqyaer yaer mir-aer, miqyaq yamr ghawq maqdaeq ir luf nya le. Ngeur mae ngeur mae, ngar tiqjeq mr-aer maqngeur gawr haw-aer nae arjir beuv dzaq-aer laer ir le jeq-a. Yamr khawf doer mya laer aer ma, nymr gawq nymr ma yar-euq. Ngeur mae ngeur. Jawrlar dzeur-ir-awr yaerghaq yamq dawqle mir-a. Mqdzeq mqmyawr dzaeqlaeq lar nga. Uqyaer jur jur dzaeqlaeq uir baw laer-a. Yawqgar gar laer-a ghawqshaq nga. Uqshoe nar nae aqjeq haw jawr le le heu. Gar myawq myanr danqbae gaq-anr haw jawr ma-awr, caf-awq. Dawqtaq paer hmq dov arcaq nav nae jmq ngar nawq ardov-aq. Aqcawq nav taef tsawrhaq ngar le. Nawr arpoeq kaqlar ngae ngar aqcawq nae bi janr saef le. Or, jeqnar mq ngar mq-eu. Aqgeu jeq haw le naeq ngar khawf aer-eu. Gar dawq myanr danqbae gaq-anr ma-awr laeq jir teuq ni tiqmir kur-awq. Arcaq nga-eu maqcan lan lawqmur ghawq lawr. Nar teu lawrbawq yar heu ghawq khavpae yar lawqmur daema lawqmur ghawq. Aqdui caf mae-awr laeq. Mr-euq heu mr taq mir-aer-euq nuinoeq saqlar lar mir-a lof-awq. Aqbawr-aq lawr. Aqzaq-awq tiq yamq jawr arnyaf heu-aq. Arnyaf jir-aq taef beu nar daef. Teumirnae-euq nuinoeq yawkhav saq-ar nya. Aqjeq ngar laer mar-aq, arnyaf jir yaq shirjeur-eu taf nar laeq-aer gar aqsur armiq naeq-a nmr-eu heumyavni jav-eu. Yaqlavsav mqjawr-eu. Kuqmyawq gui saef mir-a. Kavpae arciq ciqle laer naeq sher. Bursaw, or bursaw, haqgar tiqkhaeq lar sher. Aqjeq-a sarter ma-awq. Bar gar kavpae tiq mq ciq laf-ir sher, ngaq paeq-aer bae bi dawr. Nar-aq, tiqkhaeq ghae nar heugar deuq bae ngaq can-anr bae nyir ghae tsov lar yuf-eu. Naeq yamq jawr gar nymr daef tsov jawr-aq jawr janr-aer ma, aqsur-aq bi jawr laer laeq. Tiq yamq jawr gar. Yabaw dov-ir nga lawr. Nymr tiq daef baw nya laer nymr tiq daef huiq-aer nmr-eu jeq mawf-eu nga deuq. Hae hae. Kuqbyanq gui saef mir-a, ma nymr sawq nae dov nae haw jawr. Kavpae heu arjir taq-eu yar-euq-a laq? Euq lawr. Kuirsaef laer mir-a. Ngaq nae mr kavpae yar ghaq heu navmeuq-a loq-a. Lawrbawq lawrbawq-awr kuir aqjeq aqjeq kuirsaef-aer mir-a beu. Gar nymr aqduimaf baqmur gar ya sawr nga gar tiq ghaq dae yaq-eu deuq-anr arsiq jir oe-eu tsawrkawv-anr nga gar nya ghaq aqduimaf heu nya ghaq kur nae-eu gar, nae-eu gar tiqkawv-eu deuq nga aqduimaf. Urtawr, heugar tiqkawv laf le de. Bawqjaq jeq jav nga jawr. Aqduimaf nae lawrbawq yar mr meuq maqngeur. Yawqjeq navluf lawrbawq yar kavpae yar mawrner kuv-euq garkawv mur-a tiq ghaq nae ya bawqjaq nga jer kawv lar-awq. Aqjeq ghae baqda uiqlar laer kur te sae ter-awq. Yawqjeq-awq maqngeur-a. Ngar aqnyir gaq khoer aqcawq aer-eu saerdawr ghawqmya jav nga aer-a jeq lawq. Teugar aqnyir gaq pyaq aqpyur shuir ghawqmya jav nga. Ngaq-anr baeqlar keuv-a ngaq, ngaq uqduq nawq-ar keuv-a ngaq. Teumirnae aqnyir gaq-anr nawmaf yapuq yamawr-eu nar, aqgar ir aqgar lar hawq ni saef-aer taef jae-awq-a, taqbi daef ir de. Nar teu aqnyir gaq lavbyov ghofler laer nar, aqduimaf-anr daeqlar tsawrhaq maqjawr-a, ngaq-anr gheu khav lar ghaq tsawrhaq maqjawr-a. Tov laer maqngeur-eu taf nar, teughaq maq lavsaef nar teughaq kur jav mir-aer, ngaq-anr maqjawq lar ngaq-anr daeq-a nga. Ngar shir-eu maqter ngar maqshir nar aqyawf yabi shir nga. Aqnyir gaq teughaq Nar saef-eu ler laer taf nar, aqcawq-anr maqbi siq ni-euq yawmuiq muiq-aer, yawzaq arjanr naeq lawq. Yawzaq arjanr yaf lawq, aqcawq-anr taqbi siq de, tiqjeq gar nae bi siq nya. Parbi siq-eu gharduq ler laer nar hawq ni, aqduimaf-anr yaeqbawq-anr marjanr khof-ar nga laer. Teumirnae, aqbawr aqnyir gaq khoer le laer nar, saef jaev taf nar, yawqgar yawqgar tseuv-eu yaf-aer gar lav yaf-ar nae-euq pyurshuir dawqmaeq ganq khoer tiqtuq ni-eu dae ur nae-euq tiqpov haer laf lawr. Teu maqngeur taf nar, heugar heu pu-aq heu khanq-aq, aqnyir gaq khoer laer maqngeur taf nar, aqduimaf-anr daeqlar-eu maqjawr nga. Yawmuiq ir lawq. Karper laer le, aer kavmir-aer yawqkhanq nanq kawr dov lar pawr le. Irkaqyaq khaeq-eu kavmir nae-iq. Aqduimaf siqnya mae lor, irkaqyaq khaeq-aer kar maqjawr maqjaq nyani pyeuflar mirnae-euq teumirnae kawr dov lar pawr le. Yawmuiq maqjawr-ir de ma, yawsar dov deur de. Kar ngae ghae maqdan lar de. Yawtsaq khardan ngae lardov. Kar nor, aqbawr gaq teugar lar jeq, iqnan dir maqghae lov nae-euq, teugar lov ir nae-euq kar nor tav-aer saef jir yawqha navsur guirdar baflaf jir de yawq tiqbav tiqbi jaer de. Hawr ir ma, nanyaf paw ir-aq kar nar nawr-eu paw jawr. Tsawrhaq dawqjoe juq tsawrjoe-a lawr. Aqcawq ircaev larcaev gar maqmr maqshar nanr ni-eu tanrjoe dae le ma laq. Aqgaq gar taqpar nar hawr, aqduimaf saeqte nya tav laer saeq nae dar dar yur laf jeq jer. Hawr taef. Nar nawr aqjeq noeq ngae jawr myanr nawr ha. Teutuv jav laer le-a. Taqjanr naeq laf laer nawmaf taqjanr naeq laf laer. Taqjanr naeq laf. Jav ghaq ghae-euq maqjav pyeuf-ir nga laer ha. Aqbawr tur hanr jeq janr. Aqbawr ghaq maqdaef pyeuf-ir jav ghaq javlur-a byov-a jir keuvlar. Jav ghaq ghae maqpar jav taeq. Jeq maqdaef pyeuf beu. Tsawrhaq lavsav-eu ghae-euq maqjav pyeuf jir keuv-a nga. Jav ghaq ghae-euq ov khawf maqjav tiq gar. Aqciv tiv nav ngeur nar tiqgar tiv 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 maqpar daef ngar beu taeq. Jeq lor tiqjeq maqpar yageuf ngar beu. Jav ghaq jav ghaq jav ghaq maqpar daef ngar beu. Jeqjawr laer. Aqsur-aq, aqgaq-or, maqir aqgaq jeqjawr laer deuq aqsur jeqjawr-aq, gaq-or. Hawr nya nga, aqli, aqli, aqli. Jeqjawr hawq-eu, Saqter-eu, saqter-eu, nganyaf ghawqkeuv ler ma. Aqda aqma diqsaef jir ma. Yaq maqngar maqdzeur-a. Mrmyawq nar-aq, arciv ya khof le ma-iq. Urlor ghae mir-aq, yayur aqli-aq. Yaqghaq aqjeq mir maqdiqsaef ngar nar, nganyaf yaqghaq diqsaef laer ngae, uqzir zir ler-awr jaqlaer bawbaw-aer-euq uqjeq jeq ler nae-euq, taqlaq-awq nganyaf naeq-aer cae lar mir-aer, yaqghaq gawr garma garbanr ciqjeq yaf-ar nae-euq caev maq nganyaf mae deuv. Nyiq-eu lof-aer ya maq-or. Mrmyawq-aq, yar jeq ya le tiqpov ha sher. Shuirshuir cav aqyawf pyaq-eu lafkhoer, mrmyawq arciv yawmuiq deuq-aq mae deuv ya jir le ghae ma. Awq, tur-eu cuiv laer. Tur-aer cuiv-a laq. Nar tsawrhaq ghor aqjox janr-iq nar. Or ghae yaq-eu. Nar jov-ar aqcawq mawr maeq aqtiq mawr-a laq. Awq, tov maeq aqyawf le gar mawr-a lawr. Aqcawq mawr nar-awq ni maqghae nya nga deuq. Aqcawq mawr nar-awq yawyanr pawr nga-awr. Tov taf nar heughaq caevbyov-eu yaq-eu ghaq dzeur-eu taf nar, nymr aqjox nga laer aqgar jawr nga laer haw-awr nae ya lavbyov nga. Ler-awq. Arpyaq-or, lawrbawq khar daef sher. Aqnya nmr. Jov-a nya khar bi mir-a laq. Nawnyaf-eu gar janr-euq garkawv dov-ar par maqjav-aer laq. Garkawv nmr-aq maqdov-ar dur. Tiqjeq navluf yawmuiq par-aer nganyaf ghae-euq aqcawq yamiq-euq tiqcur ni janr-eu jeq-aq, nganyaf-euq yajanr mir-aer yawmuiq par-aer-euq janr yaf ma-iq. Yawmuiq-anr smrsiq ma laq. Tiqjeq navluf yawmuiq par-aer garma gar uvpov pav ngawq-anr yaf-anr nae ghoflar ma. Garma nyiq pav laer-aq maqbi jav. Armyavni byan-aq nga. Jav-awq. Mqgar mqgar maqsaq-ir nawq-aq, par saq-ir coer nga. Nawmaf-aer-euq maqnoeq saq-awq ghaq de. Armyav nmr-aq maqsiq, nganyaf-awq ya nar kawrkawr caev ghoflar nae nawq-anr bifnaeq lar-eu taef ma. Nganyaf-awq guiqguir jawr maqdan. Aqcawq tanqpuq-eu nar maqmuiq ngar nganyaf-awq kawrkawr ghoflar ma. Taeq heu, tov nar heu ghawq yawmuiq yurtaq-awq de pyaq-awr de. Taeq heu ghawq yawmuiq jeq mawf ghaq. Ardov-aq yur laer aer-eu taf nar ardov laf-anr nar maqtar nya ler. Deuqsaq lafmur ghawq daq jae laer lawr. Nar aqcawq aqbur-anr par mawf bar faqbeu nar jeq maqpar geuf nya mya-aer ngaq lawr-iq. Yawkawr kawr bifnaeq shaw mir-a ler heu-aq, yaqyo aqli-euq garkawv mir-a lawr. Aqmyan ghawq arciv kawr civ luf laer lawr. Lawr lawr. Nawr yurtaq-aer lavsav-awq-a. Maqaer maqaer, ngaq-euq ngar-aq ngaq-euq aqmiq arcuiv aer lar peuq maqjawr yar nawq. Tov nar nawnyaf, yawmuiq paq-aer-euq hawsher de, yawmuiq paer bae sher de, zaq khoerghaq tiqjeq-awr nav taqbi dzeur lawr. Maqmawr khoer maqza khoer zaza ni-euq yakov nga. Zaq khoerghaq de, lawrbawq ciqdawr, lawrbawq ciqdawr nae-euq zaq khoerghaq-anr yakov-aer nga dae. Tov nar nawnyaf, tov nar nganyaf irtawq mar de mar de. Yawmuiq tsawrcaer de. Guiqlanq huiqma. Tiqjeq maqbi bar maqbi dov-ar paq de. Khoertov gar nganyaf hawtser taef-a. Uqsaer tiqpov khoer saer le bae-euq. Saer-or. Uqsaer. Tsawrhaq le. Awq, sarter ghaq-iq. Jeq le laer sarter. Arlor jeq le mq-anr mq-eu. Teugar nawmaf pu yaq. Teugar myav bafdav le. Nar khoer maqcaw khof nya nga laer oe-eu nmr. Nawr arciv tiqpov povtser nya mae-aq. Aernaeq-eu uqbanq. Tsawrmyanr aqduimaf pyur Yurdav deuq ciqbaer tiqpov aernaeq der le bae-euq. Garbuq saer-eu arbar nae-aer bigeu-awq. Lawrbof kuir nya-awr, uqshoe-aq gar-euq lawrbof zeur le. Lawrbof nae ka mae. Awq, gar myav ghaq laf. Myav ghaq deuq ma. Miqjaeq, jaqjoe maf-eu gar myav ghaq-ar lawq. Awq, teu myav deuq mr kawv kawv-anr nga nae jircuq nga mae. Aqtov nar, aqmaqya noeqshaq. Aqnymr nyiq nan smq nan ngar nae ngar povkhof lar nae bijav ma. Tov nar nawr aqjox ngar nawr tiqpov jar sawr le ma de. Ngar nyiq nan smq nan ngar jov-aer nae ghawqni, smq nan lafkhoer ngar povkhof taf jir nae bijav ma de. Nawr tov nar nawr povkhof lar bijav. Tov nar lar jir ma le ma de. tsawq-aer maqdaef taq laer. Or, sar ter nga. Siqnya ma. Nar-iq maqgar taq laer nga le. Maqsawr nga dov sar ter ghaq nga. Aqbawr khawr janr lof janr de. Aqbawr laf janr lof janr teu de. Ya! Ok. Aqlaer li de. Arnav aqkuv khawr janr lof janr de. Aqcawq-anr cawba cawba jawr ma bawr. maqjoe, jaqmyawf maqmyawf. Iqkawq-or, ngaq-euq sar te nya nawr beu sardar ya ciqkhof nga. Sardar maqciqkhof jir ngaq jeq-awr. Ciqkhof jir ngar mirnae ngar smq mur baq ciqkhof jir ngaq jir. Liqkawq-eu tsawrmyanr deuv-anr nga gar. Gar-anr beu, bawrtser nawr mq-eu mawr-iq, liqkawq-eu tsawrmyanr gar nga. Liqkawq smq mur baq jeq dav ngar iq nawr. Tsawrhaq maqgeuf nya maqgeuf nya nawr-aq, daefmawf mq-eu baq nga-iq. Parjawq bar lafnyir. Aqjeq bujir-anr ngae taef-a. Iqnan ngaq lawrgawq yar bae daq yawhawq myaqlar nga laer ngaq ardov arnya taeq cawq bala jeq. Dawrma nymr jeq ngar patanr lafler de. Yawpyaev ngar lar-eu lawq. Yawpyaev yadawq-eu yawpyaev taef-a. Ler-awr, Saqter nyir aqgeu-awr ma. Saqter maqjanr nya, aqyawf aqnyir janr ma. Saqter ghaq teunav nar aqduimaf-anr khaeq khav mir-aer-euq byaer byaer taq nya. Yaqhaq bawma ler teu. Aqsur-aq le teu teugar gar-eu. Aqjeq janr. Aqsur nya ngar tawq nae barcaev maeq laer ngaq Yeqsur nae tiqbyov bar byawq-ir mae. Bur, bawr jav ghaq caf-ir sher, jav ghaq puv sher. Jav ghaq, jav ghaq. Mrnyaf gawr-ir mqzaq-eu dov nae jav ghaq tiqpov caf-ir de. Maqngeur nga, maqngeur gar tiqpov lar siq, miqcoeq hu le naeq-aer miqcoeq, miqcoeq le naeq-aer lar. Paerkhanq, paerkhanq, paerkhanq. Paerkhanq lar, paerkhanq lar. Ircuf khoer jav ghaq jav hu, ircuf caf-ir-a. Lafbawr jav ghaq. Heu tiq hmq laer, khoerbav khoerghaq tiq hmq laer de. Gar heu, nawr bu nae bav khoer tiq bav khoer lawq tiq lanq laer, gar tiq hmq lavpav nae caf de. Ceuv-anr laer tiv ceuv-anr laf ghaq tiv. Paqlar dav, paqlar dav, paqlar dav. Ghaqzar baqsur lar saer bawq. Jav ghaq bi dawr deuq huiq de. Ya jav huiq dawr, li dawr, jav huiq dawr. Lafkhoer jeqzanq laer heu, yeqlav dov nga bur-aq, yeqlav tav nga yeqlav tav. Or, jawr nae bae gha le beu. Banq nar heu. Jav-eu pov tuq deuq bur-aq jav taq ni. Ardov heughaq maqda gar ir-aq lawr bawr. Hawr ngar ba yawf-eu yaq-ar nga nae, garma-anr ir gar tawrjoe bijoe mae. Dama saeqsaeq jir mae nyiq ghaq lof. Yawf-ar nga nae ngaq nae teu nae cur lar. Nawnyaf gar jawr-eu hawseuq. Nganyaf huiq-eu khaq jawr-ir. Nar nawr hawr gur. Nganyaf bar pawpav dzer jawr ma ngaq ardov khoerdeuq nae bawleq sar ter laer kur-aq-eu aqnyir ngar nar. Tov mae, jeq maqngeur arlawr, narhaq narhawq saq gaqlar paq-eu mya tov mae nganyaf tiqhaeq uq ir ma de. Guiqlanq ma bur de, guiqlanq ma guiqlanq ma duq dae le le jawr lawq. Aqyawf ghae uqsar saq mae yawf tiq ghaq taef jir nar taq taef-a. Nar-eu ngaq deuq beu, iqnar-eu. Nawq-anr aqnyir aqcawq nae-euq tiqjeq janr nae-euq bi diq nar-euq jeq ngar nar lof-aer ghofle ngar le. Aqjeq janr maqsiq-a, aqcawq nae diq nar nae ghofle ngar gawr. Ngar tiqlaq-aer ma de ma de. Tsawrhaq armyav ghaq. Tsawrhaq laer ghawq maqsiq. Tsawrhaq jur laer ghawq maqsiq. Armyav ghaq. Aqjox ardov tiqpawf maqzeu nae aqjox jawr-a jer tsawrhaq deuq gar mr-aer teulof-aq. Aqjox-aer jir tsawrhaq deuq nav nar, nar myav laf nyir-or. Nawr nar myav laf nyir-or. Tsawrhaq deuq ngar khawf tsawrhaq jawr-awq jawr ngar maqhaw ngar nawq. Aqsur mqsiq gar oer nae cawba le maeq tawq cawba oer ghaq uqcif nar laer teu-a. Nar aqjox kur-a nar oer ghaq siqnya ma laq? Maqsiq nya. Nar jeq sheuq-a nae jawrgar ghaq tiq ghaq mawf-awr lu. Nar nar myav nar nawnyaf nar. Miqshawr-or, teu nar jav laeq naeq-aer sher. Or, irkanr-aq. Nmr ma mawr-eu khar-aq nyir-or. Iqnan nar maqnoeq shaq-awr le ardov janr taef-a. Yawqpyar, nawr ler mq nga. Uqbanr, uqgar ngaq nyir-anr dawq-awr deuq-anr yawqghaq nav cawtser nae-euq armyav ngar haw nae cawtser nae-euq, saeqcae jir nymrcif nae tiqghaq bi daef-ir. Her! Nawnyaf ma ngaq-euq tavter-euq aqnyir bae dawq-eu. Iqnan-aq nawnyaf-euq tsir arnan keuvle nga. Shir-awq! Aer, cawq le. Cawq. Aer, cawq le. Ngamq dawq maqsiq nya gar ngamq jir bi ghae le. Nawr-aer nawr tsawrhaq dawq siqnya nga, mq dawq maqsiq nya, nawr tsawrhaq dawq siqnya. Garma ciqcoeq naeq mir ba maqle nya nga laer. Garma ba ir aqjox maqcan gar garma janr coeq laer ngar aqsur-aq ngar nawr siqnya ma. Aer, mq maqlar gar jov ghae-awr. Mq maqlar mar ghawq diq-awq. Jawr le, jawr, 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 jawr. Aer, aqjeq daeq saef-aer nawr-aq, lokeu garkawv aqjox nawr siqnya maqngeur lor. Maqle nya laer lokeu maqnawq daef gar aqjox le-a. Maqpar daeq cer nar. Lokeu yawjawr lor, lokeu yawjawr. Ganqganq jawr lawq nyar aqgar jav. Ganqganq jawr lawq nyar aqgar jav-euq. Ganq jawr lawq nyar aqgar jav laer. Aqpaw jav mae. Maqngeur, maqngeur. Ganq jawr byaqnymr laer. Ganq jawr byaqnymr laer ngar naeq-a, ngar naeq-a. Aqnyir ganq jawr byaqnymr aqgar jav-a jaer. Uqshoe nae iq maqaer. Uqshoe nae aer nmr awq teu nar maqya povcoeq-anr deuq. Gar nymr mae. Kuqbyaq guv nar jir myav ngaq-a. Uqshoe nae maqaer ngaq, ngaq ma nmr beu. Ngar diqsaer mae. Lar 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 le ma lar lar. Aqbawr-or, ngar nuisawq pu-anr dawqdae tiqpov ghae-a de. Hawkawr ma-aer nae-euq aqcawq naeq-aer maqbi maqcae ni-euq lar lawq. Uqjur maqjawr ni kawr ma-euq lar. Ngaqtaq ciqdov-aq yar, uqba. Ngaqtaq teu maqngeur, teu maqjaq-iq, ngaqtaq uqmaeq dawr jeq nya. Heu, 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 uqter jaq jeq nga nar. Khartov kharjav jeq teu baqbar jaq meuq-eu jeq-anr ha kuir jeq. Jaqma, iqma teu ter-aq, aqjeq-aer par noeqtaq-aer nawr. Iqma teu ter maqmuiq ler-a. Or, nawr-aq gar muiq-eu deuq-a, ha kuir deuq taef-aer bafle-awq. Ha kuir, ha kuir bafle bafle-eu. Jaqjeq-awr tsanr ngar maqgeu nya lof-a. Aqdui nmr taef ngar. Aqdui taq nae aqjeq shaer ter nae jeq gar taef taef nae. Yawkuir deuq. Baf-aer jir. Yawkuir deuq taef-aer bafle-awq, maqha kuir deuq teu, maqteu bafle jir-awq. Nawr kuir-eu caev tiq-aer deuq daqtaq ngar jir dawq-aer yur jaq-aer dawr-a. Dawr-aer nawr. Nawr gar keuv gar janrlar nae aer-eu gar tiqmawf ngaq-iq. Tsawrhaq tiq ghaq deuq-anr maqjanr maqtaeq maqka ni-euq. Aqjeq maqya ngaq janr-aer bidov-aq. Bidov-aq nar mawf-lar. Aqjeq jaq-eu ngaq-or-e. Yawqpov yawq-anr maqsiq ni siq siqbawq nga mae. Aqbawr, teubaw ngae yawqpov yawq-aer aer gaq de. Tov taqbi jaq yawf ngae, ngamaf oe nae lavpir le ma. Or, nawmaf lof taef-aer tawr jawr-aer nmr-aq, kuiq-aq dzaeq-aq, ghaq hawsher jav dzaeq le-or, kuiq-aq dzaeq-aq, mirkhanq-anr kuiq-ir taef-a. Ganq kuiq manr le-or de. Nawmaf tawr taef-aer tawr taef ghae nmr, mirkhanq ghae nmr, ganq-awr kuiq manr. Aer har maqza ngar. Aqgar ni, aqgar ni lawq. Taeq nar. Nawmaf taqpaq mr-eu ya. Iqnar maeq-awr gawq. Arjir nar jir jeq nga jawr. Nar ngar nar ngar.